Khah tuzale caan ah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi caan hi ka hman te lai tiah voikhat hmanh ka rak ruah bal lo. Sihmanhsehlaw pastor siseh, kan pastor te si hna seh, hi Khrihfa upa siseh mipi Bawipa nih an hman hna i nan thinlung ah rian a ṭuan i hi caan ṭha ka hmuhmi cungah hi kai lawm i kan Pathian min ka thangṭhat. Ka lawm tuk timi te kha hmasa cem ah chim ka duh. Cucun hi kan Khrihfabu si zong ah hi online i a rak kan tepi khawhmi nan dihlak cungah hin Bawipa thluachuah ah tlung ko seh timi kha chimh ta ka duh i i tuzan lei hi ka nunnak i kum nga chung Bawipa nih a ka cawnpiakmi tete ka khan lai. Cucaah titi ka khan tikah lungthin thiang ti i cohlan khawh rak i zuah Thiang Thlarau bawmhnak rak hal ve law. Voi tampi ah titi kan khan tikah lungthin thiang ti i an cohlan thiam lo tikah anmah zong thluachuahnak an co lo i kanmah zong thluachuahnak kan co lo. Cucaah cun tete kan khanmi te hi lungthin thiang ti i kan cohlan thiam a si thluachuahnak kan copi. Amen. Cucu kum nga chung Bawipa nih zumhnak nun a ka cawnpiakmi tete ka vun khan lai i cu chungah cun ka nunnak ah hin a um zungzalmi cu ka miphun hna sinah hin siaherhnak ka neih zungzalmi cu thi pathum si. Kan nunnak ah hi a hrampi ah thluachuahnak kan cung hmasa lo ahcun pakhatnak i kan thawk lo ahcun pahnihnak i kan thawk i thluachuahnak kan co ko zong ah hin kan tla ṭhan ṭhiamṭhiam lai ti hi kan nunnak nih a hmuh tikah hin cucu kan nunnak ah zeidah a herh bik kan nunnak thluachuah a hrampi taktak hi thil pathum tuzan lei ah hi a bik i chim ka duh. Cucu Bawipa nih kan zangfah sehlaw kei hi a bantuk i online i thawngṭha ka chim bal lo tikah hin a tui le a sau cu Thiang Thlarau hruainak si ko seh. Ka lawm. Tuzan li ah Bawipa zangfahnak thawngin hika hmun i ka vun dir tikah Ka thinlung ah a rami cu zeidah a si ti ahcun tutan i kan tonmi hi rai hi COVID-19 hi mi tampi nih nihin ni thluachuahnak kan copi lai ti hi zumhnak ka neih. A ruang cu zeizong vialte hi Bawipa sermi si. Zeizong vialte hi Bawipa sermi si. Zeizong vialte hi Bawipa sermi si. Cucu Bawipa fa nawl a ngaimi na si ahcun cucu thi cu na pemh bak lai. Sihmanhsehlaw nawl na ngaih lo a si ahcun tutan i kan lak i thil a cangmi hi ra bantuk in na hmuh lai. Ni ni ah Bawipa thi tuah hi ai dawh lomi um bal lo. Amen. Bawipa thi tuah hi ai dawh zungzal. Cucaah tutan i kan tawnmi thil hi harnak chungah na lut zongah thluachuahnak na co hrimhrim lai. Hi zawtnak nih an phan lomi zong nih thluachuahnak na co lai ti hi zumhnak ka nei. Amen. Pathian fale kan nunnak ah hin harnak nan ton lai lo ti um lo. Sihmanhsehlaw lungdaih hnangamnak nan hmuhnak ding caah vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ti amen. Cucu tuchun i kan tawnmi thil i vawlei pumpi a cangmi hi Bawipa fale nih kan ṭih ding pakhat hmanh si lo. Ṭih naisai hlah u. Thluachuahnak tu i copi u sih. Amen. Thluachuahnak tu i copi u sih. Ni ni ah hin Bawipa nih innchung ti ah hin amah hawikomhnak a kan serpiak. Nu le va umṭi hawikomhnak, fale he hawikomhnak, thlacamṭinak a phun a lam kip in thluachuahnak kan co. Amen. Cucaah cu voi tampi ka nunnak ah hin ka ruah tawnmi cu Thluachuahnak kan timi hi mi tampi nih vawlei thi he thluachuahnak kan ruah caah chaw le va sui lungun hi kan doi i thluachuahnak taktak a hrampi taktak a rak si lo zia kha. Ziah nihin ni ah hin thla a cam lomi nih thla kan cam i rawl ulh lomi nih rawl kan ulh i Baibal a rel lomi nih Baibal kan rel i chungkhar ah thlacamnak a nei lomi nih thla kan cam tikah chungkhar tling te i thlacamnak ah zanchiar te kan lut tikah zeitluk in dah thluachuahnak kan co. Ziah Bawipa thi tu hi a ṭha ko lo maw? Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei zong thluachuahnak ka co tuk. Hihi kum 2000 le kum 19 ah khan Bawipa nih ka nunnak ah bia ka ruah cang. Kum 2000 le kum 20 hi leng na chuak lai lo a ka ti. Sihmanhsehlaw ka nupi sinah cun ka dawt leng ka chuak lai lo tukum hi. Bawipa nih ki inn ti ah hi inntuarnak chungah a ka hrui lai ti hi voi tampi ka chimh. A cu lawng si lo i ka unau hna naihniam ti i a ummi hna sinah hi voi tampi ka chimh. A sinah hi hi zawtnak rai hi a si lai ti cu a ka chimh ve lo. Leng na chuak lai lo, ni inn ah can na lak lai ti hi bia a ka ruah pengmi si. Cucaah nihin ni ah hin Chungkhar ah innchung tang i Pathian thangṭhatnak a theih lomi nih Pathian thangṭhatnak rawl ul lomi nih rawl kan ul. Thla a cam lomi thla kan cam. Bawipa kan hawikomh tikah zeitluk in dah chung le thluachuah kan co timi hi hi pin le ah hin tete kan khan te lai pakhat cio nih timi hi zumhnak kan hei kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ni nih kan cung i thi a cangmi hi na cohlan thiam, na hmuh thiam a si ahcun thluachuahnak nai copi lengmang ko lai. Hallelujah. Ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan cung i thi a cangmi hi a cohlan zia na thiam paohpaoh ahcun na thluachuah lakah a cang zungzal lai. Cucaah voi tampi ah kan nunnak ah hin thil a cangmi hi a cohlan zia, a hmuh zia kan thiam lo tikah hin kan nunnak ṭemṭawnnak le buaivainak kan tlakpi lengmang. A si lo, ka dawtmi ko le ka nau, ka nu le ka pa, nihin i kan tawnmi thil vialte hi a cohlan zia kan thiam a si ahcun, a hmuh zia kan thiam a si ahcun kan caah thluachuahnak lawngte a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Paul nih Filipi 4 chungah 11 12 chungah a chimmi cu zeizong vialte hi a ka cawnpiak dih cang a ti Kawl caah. Ayaya nai tim baby ti. Zeizong vialte hi a ka cawnpiak dih cang a ti. A si ahcun Paul nih a tonmi hi mi nih soiselnak siseh, rawl ei lo in umnak siseh, lung i chepnak siseh, harnak phun zakim a tonmi hi Bawipa nih a ka cawnpiak ti ai lak. Cucu a tonmi thil vialte hi Bawipa nih a ka cawnpiak tiah ai lak tikah thluachuahnak a copi thluahmah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh nih a timi cu zeizong vialte cawnpiak cangmi cu a saza bantuk si lai ti. Hallelujah. Cucaah cun nifate kan nunnak ah hin kan nunnak i a cangmi hi kan cohlan thiamnak ding caah zeidah a herh ti ahcun chungli ah thluachuah co ta ha. Amen. Na chunglei ah thluachuahnak na co ta lo ahcun ni ni ah na na thei ah thluachuahnak co ta hau i na thinlung ah thluachuahnak co ta hau i na hmuhnak thluachuahnak co ta hau. Pathian fa kan si hnu ah hin thinlung lei ah thluachuahnak co ta hau i cucu thluachuahnak kan co hnu ah cun kan hmuh kan tawnmi hi a dawt zia thiam si. Amen. Jesuh nih Matthai 5 chungah a timi cu Matthai 5 3 i 11 tiang ah khan kan zoh si ahcun chunglei thluachuahnak lawngte chimh pakua chimh. thlarau i sifah a pemmi cu thluachuahmi an si. A ṭah a hrammi thluachuahmi. Thinlung nemmi thluachuahmi. Thinlung thiangmi thluachuahmi, mi a zangfahmi thluachuahmi, a vun pehtlaih thluahmah i thluachuahnak kong a chimmi hi lenglei thluachuahnak si lo i chunglei thluachuahnak lawngte si. Amen. Cu chunglei thluachuahnak kong pakua a vun chimh i cu Paul nih khan Galati lei ah khan a vun langhtermi cu Galati 5:22 a vun langhtermi cu thlarau theitlai pakua kha a vun chimh ve. Asinain chunglei ah thluachuahnak cawm hmasa loin thlarau theitlai tlai khawh si lo. Cucaah cun chunglei ah thluachuahnak kan co khawhnak ding caah cun zeidah a kan cawnpiak? Rawh thlacamnak, nun sersiamnak. Zeidah kan cawnpiak? Rawh thlacamnak, a bia hawikomhnak, cu nun a sersiamtu hna hi chunglei thluachuah a cotu hna an si. Amen. Nu nih hin fa an hrin tikah pawi hmasa lo i fa an hrin bal lo. Cucaah nu nih fa an pawi hnu in fa an hrin bantukin chunglei ah thluachuahnak co hmasa lo i theitlai khawh si lo. Cucu chunglei ah thluachuahnak kan co khawhnak ding caah nun sersiam hau. Rawh thlacamnak in siseh, a bia in siseh, hawikomhnak in siseh, kan nunnak hi sersiam a hau i kan thinlung nih thluachuahnak a co i kan hnatheihnak nih thluachuahnak a co i kan mithmuh nih thluachuahnak a co si ahcun kan hmuh kan tawnmi thi vialte hi thluachuahnak ah cang dih lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan hmuh kan tawnmi hi thluachuahnak ah a can dih a si ahcun na nunnak ah hin a ṭhan zungzal lai, ṭhannak lei ah na panh zungzal lai. Amen. Atu cu harnak kan tawnmi, kan duh lomi thi kan tawnmi, thluachuahnak kan copi kho ti lo. Ni ni ah hin van ṭhabik pa ka nunnak ah hin ka duh lomi thi ka tawn ah hin ka thinlung lang. Ka duh lomi thi ka ton poah ah ka thinlung lang zungzal. Cu ka thinlung a lannak ah cun thluachuahnak ka co khun. Zeicahtiah rep a hau ti hi ka hmuh cang. Kan duhnak lei paoh i thil a cang ah hin pakhat hmah kan thinlung a lang kho lo. Cucaah cun Pathian fa kan si hnu ah hin kan duh lonak lei ah kan hruai zungzal a can ahcun. Zeicahtiah kan thinlung a langh khawhnak ding caah. Amen. Cucu kan thinlung a lang i kan lungput a ṭhalomi hi rep a hau cang. Zeitin ah kan remh lai? Thlacamnak in nun thlahnak in kan nun kan remh lai. Hallelujah. Paul nih hin tete a khanmi hi voi tampi cu theitlai lawng te a chimh. Cu theitlai cu kha pakhat te ka van langhter lai. Na minung hlun kha phoih law mehring thar kha i hruk tuah. A si ah teh zeitindah nai phoih ne lai? A hrampi kawl hau cu a hrampi. Nun thlahnak ahcun thlacamnak a bia hawikomnak hi ka van nawh ṭhan lai. Cucu na nunnak ah hin a hrampi thluachuahnak taktak na thlak lo a si ahcun zei bantuk in ka na hlan zong ah hin na kir ṭhan lengmang lai. Amen. Ka vun nawh ṭhan lai. Zeidang zeidang thluachuahnak in, sui le ngun le chawlava thluachuahnak in, tangka thluachuahnak in, thluachuahnak taktak cu chungli thluachuahnak si. Amen. Cu lakah tuzan li ah thi pathum nihin ni ah kan miphun nih i copi selaw ti hin keimah pumpak ka nunnak zongah hin he ka nunnak ah Bawipa mitthli he ka halmi cu Ka bawmh ko ka timi cu thinlung dihlak le ruahnak dihlak le thazaang dihlak kan thlarau dihlak he amah kan dawt khawh nak ding caah hin thlacam thlacamnak thluachuah kan co hau. Thlacam nun thluachuah kan co hau. Rawh nun thluachuah kan co hau. Baibal rian nun thluachuah kan co hau. Cu pathum cu thluachuahnak na co i lungthu bantuk i na nunnak an chup a si ahcun a hmin te ko lai, na nunnak i eh awk na tlak te ko lai. Amen. Sihmanhsehlaw nun kan cawnmi vialte zong hi cu a hrampi kan nunnak ah thlacam nun thluachuahnak, Baibal nun thluachuahnak, Rawl nun thluachuahnak kan nunnak a hrampi ah kan co lo tikah hin nun kan con zeimawzat kan kal ko na a hram ah kan kir ṭhan lengmang nak hi si. Cucu zeidang vialte nakin a herh bik i ka timi ka hmuhmi cu a hrampi Baibal nun thluachuahnak na co hau ka co hau. Rawl nun thluachuah na co hau ka co hau. Thlacam hawikomhnak thluachuah ka co hau, thluachuah na co hau. Cu a hrampi na nunnak ah cucu thluachuahnak na co a si ahcun thei na tlaiter ko lai. Na theitlai a langter ko lai. Cu thluachuahnak a hrampi na co a si ahcun pakhat hnu pakhat, pakhat hnu pakhat lam an hmuhsak lai. Amen. Cu lakah cun ṭhen thiam a si lo. Ka dawtmi ka nu le ka pa, ka u le ka nau hna, hi, hi pathum cu ṭhen khawh a si lo. Rawlnak, thlacam hawikomhnak, Baibal, hi pathum hi na nunnak ah hin lungthu bantuk in na chumhter leng an chumh lo a si ahcun na nunnak ah hi pathum hi pakhat na catter a si ahcun thluachuahnak co tuk na co lai lo. Ni ni ah kan nunnak ah pakhat te ka hmuhmi cu zeidah si ti ahcun kan hmai i a kal cangmi hna cheukhat kan pale cu pungte nih an kal ti hi ka hmuh. Lenglei i Thiang Thlarau rianṭuannak ah hin a caan ah hlathiang in Thiang Thlarau nih rian ṭuan. A caan ah thlacamnak in rian a ṭuan. A caan ah a bia ah pungte ning a si lo. Kawhawh ka rak hlan lai. Pung hmanh a si lo. Cu lenglei i Thiang Thlarau rianṭuannak hmanh ah hin cu Thiang Thlarau rianṭuannak zulhdawi thiam lo ahcun a rawk peng. Ka vun nolh lai. A caan ah hlathiang ah a cawcang. A cang ah a can ah a bia ah rian a ṭuan. A caan ah thlacamnak ah rian a ṭuan. Cucu tuzan lei hi zeilam in dah Thiang Thlarau a cawcang ti hi kan tlaih thiam lo a si ahcun a rawk lengmang. Cucu tluk i Thiang Thlarau rianṭuan ning pungte a si lomi zuhdui thiam lo cu Thiang Thlarau rianṭuan ah a rawk bantuk in cu nak i a biapi deuhmi cu pumpak na nunnak ah ka na hlannak ah hin zeilam in dah pungti ning in na kal maw ti hi ka chim duhmi si. Lenglei Thiang Thlarau rianṭuannak hmanh ah hin pungti ning i a kal lo i cucu Thiang Thlarau rianṭuannak tlawmpal te von pil suah ahcun a rok a cat lengmang bantuk i cucu ṭih a nung bantuk i cu nak i pumpak kan nunnak pungti ning kal hi ṭih nung deuh. Voi tampi cu Thiang Thlarau rianṭuannak a lenglei a cawlcanghnak tu hi kan pemh i kanmah kan nunnak pungte ning kan kal hi kan pemh ti lo. Amen. Cucaah cun a bia lawng i ngah lo, thlacamnak lawng i ngah lo, rawlulhnak lawng i ngah lo. Hi pathum hi kan nunnak ah atu ka nunnak ah zeidah ka herh bik ti hi cuti cun ka kan hlan thiam a si ahcun kan nunnak ah thluachuahnak kan copi thluahmah ko lai. Kan hmuh kan tawnmi tete ah thluachuahnak kan copi thluahmah ko lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Cucu pakhatnak ah chimh ka duhmi a si. Cucun Baibal chung ah van lut u sih law tuzan li a tete khan ka duhmi ka nunnak ah ka tawnmi ti Genesis 12 Genesis a ngan 12 a hme pakhat te hi le a re cu pakhat te hi ka re re ko lai nain hi 22 tiang hi ka rak phan khawh. Kha ka rak re lai. Genesis a ngan 12 a hme pakhat. Jehovah nih Abraham sinah na ram, na chungkhar le na pa inn chuahtak law kan hmuhsak laimi ram ah kal. Bawipa nih hin Abraham hi thluachuah kan pek lai tiah bia a kamh caah a fial vemi cu a pa innchungkhar a unau a ram chuahtak si. Ni mi tampi hi thluachuahnak co cu kan duh ko nain kan duhmi kan chuahtak duh lo. Jesuh nih timi cu a fa siseh, a nupi siseh, a nupa siseh, a kaltak lo ahcun a ka zultu a si kho lo. Amah le amah ai hlawt lo ahcun, Lai caah cun aa hlawt lo ahcun a ka zultu a si kho lo ti. Ni ni ah hin Bawipa hnu kan zulhnak ah hin kan duhmi pi hi a kenpi in kanmah kan duhnak pi he a hnu zulh khawh si lo timi hi van langhter ka duh. Cucaah cun kum nga chung zumhnak nun a ka cawnpiakmi tete ka rak khan lai. Abraham hi zumhnak in ai thawh i cu a zumhnak cu nawlngaihnak ah a lang. Amen. Hihi ka caṭialnak ah siseh a caan ah hin ka ṭial tawnmi cu kan zumhnak kan zumhnak le nawlngaihnak hi ṭhen khawh si lo. Zumhnak nih a hrinmi cu nawlngaihnak si. Nawlngaihnak nih a hrinmi cu intuarnak si. Intuarnak nih a hrinmi cu derthawmnak si. Cu derthawmnak cu Pathian ṭhawnnak lang. Amen. Cucu te khan zungzalmi si. Le Abraham hi zumhnak i a kal i Genesis 12 a ngan 12 pahra ah zeidah kan hmuh ti ahcun mangṭam nih a den. Asinain mangṭam nih a den tikah mangṭam nih a den tikah zumhnak i ai thawh ko nain a ruahnak i a luat rih lo caah a ruahnak a hman a thluak a hman i thluak hman timi zong a ṭhatnak lei ah hman ding a ṭha. Asinain zumhnak a hrawhtu thluak kha a hman. A ruahnak i a luat rih lo i a ruahnak a hman tikah zeidah a cang ti ahcun Egypt lei ai thawn. Sarat kha amah ruahnak in kha nang cu mi dawh na si caah ka va ti lo i ka ṭa na ka ti lai tiah khan a ruahnak a chuah cang. Voi tampi zumhnak in ka kan hlan ah hin ṭihphannak kan ton lengmang. Sihmanhsehlaw ṭihphan ṭihphannak kan ton zongah nawlngaihnak kan thim cang caah cu kan ṭih bu te i a nawl kan ngaihnak hin teinak a kan pek zungzal kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Ka nawh ṭhan lai. Nawlngaihnak kan a thim cang caah kan cungah ṭihnak, phannak, harnak a rat tik i phannak kan neihmi kha vialte kha nawlngaihnak nih a tei. Kan thin a phan bu ti i a nawl kan ngaihnak kan tlaih cang caah Bawipa na nawl kan ngai lai tiah chunglei biakhiahnak kan neih cang caah cu chunglei bia kan khiahmi nih cun ṭihnak phannak zeizong vialte kan tawnmi ah hin teinak a kan pek zungzal kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah hin zumhnak ka na hlan tikah phannak ṭihnak phunzakim na ton ko lai. Sihmanhsehlaw a nawl ngainak nai tlaih peng a si ahcun cu ṭihnak chungin teinak na hmuh lai. Cucu i thawkka te si. Kai thawkka ah hin atu zumnak nun kum nga chung Bawipa nih a ka cawnpiak. Ka nai rih lo. Cawn thluahmah Bawipa nih a ka cawnpiak thluahmah. Hihi tete ka khan tikah zumhnak i a ka daw deuhmi ka ti hna lai maw? Phone a ka chawnh i van ṭha pa, nangmah le na khuasaknak le na harnak hi tam tuk chim hlah law tiah an ka ti. A si. Asinain cucu an ka chawn lai kha Bawipa nih bia ka ruah hmasa cang. Cucu thi ra lai tiah ka chimh hmasa cang. Si an ka chawn tikah elaw elaw ka ti. Ne kum can saupi ka rak thuh ve. Le ka thinlung kai hneksak i ka thinlung a thian hnu tete a khanmi si. Hi tete ka khan tikah hin zeihmanh ruahchanmi ka neih lo. Thinlung hmutu Bawipa si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thi pakhat tete ka khan tikah hin kan miphun nih hi ka cawnmi zumhnak nun hi nihin ni ah hin nun a cawnmi nih hin thazaang bawmtu si hnga maw ti hi ruahchannak nganpi i tete ka khan zungzalmi si. Hallelujah. Kum nga chung a ka cawnpiaknak ah hin inn hi voi thum an ka chuah. Rawl lo in um hi voi khat ka tawn. Nai inn hi an ka chuah nain chuah ni lai taktak ah cu Bawipa a cawcang peng. Ka nunnak ah kai ruah chihmi cu khua ka tlawn lio ah a si ahcun ka nupi ka fale hi inn an chuah hna si ahcun lengah ka bok ve lai. Bawipa ka thangṭhat ve lai. Ni ni ah hin ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, hi online i hi thawngṭha ai hrawmmi vialte hna, zumhnak nun kan cawnnak ah hin minung tampi nih hin mualpho kan timi hi zeidah a si ti ahcun ni ni ah hin minung taksa mithmut i harnak a tonmi hna Amana bia ah inn vun ka chuah hna sehlaw lamkam a ṭhumi hna inn vun ka chuah hna sehlaw ei lo in a ka cawnpiakmi hna ah hmu hna sehlaw minung taksa min cu mua a pho an ka ti. Asinain Bawipa mai Bawipa mit hmuh ah mua ka pho nai sai lo. Amen. Asinain kan tonmi cung i phunzai le thinlung a kirmi cu Bawipa hmaiah mualphomi nan si. Na tonmi harnak ton ko, inn in chuah ko hna seh, ei awk nei lo tiang i Bawipa hnu na zulhnak ah um ko. Sihmanhsehlaw Bawipa na tonmi cungah Bawipa na lawm ko a si ahcun mua na pho nai sai lo, mua na pho nai sai lo. Thluachuah na co tuk. Hallelujah. Nihin ni ah zanlei khat ah ka chimhmi cu ka fa nang na rian cu ka nawl ngai ka nawl na ngaih lai na hnu lei in na herhmi cu keimah nih kan cawm lai ka ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh Amen Kum khat ah ngunguai zeizah kan pek na re bal maw a ka ti ka lau tuk ka dawt Bawipa nih hi a ka chawnh hi ziah kum khat ah ngunguai zeizat kan pek hna na rel bal maw a ka ti hi kan rel bal lo hi cu ni thawk i Bawipa nih a kan pekmi kan ṭih Ka langhter duhmi cu zumhnak nun kan cawn lio ah hin harnak ton lo a ngah lo. Bawipa nawl na ngaih ko a si ahcun Bawipa nawl ngaihnak chung taktak ah na lut si ahcun na taksa sinah a ṭum lai, na chaw vialte a ṭum hmasa lai. Cu a ṭhumh an ṭhumh dih hnu Bawipa nih an cawisan te lai. Amen. Cucu cu hnu i thluachuahnak an pekmi cu na rawknak si ti lai lo. Deuteronomy pariat chungah timi cu thluachuah pek kan duh hna caah kan ṭhumh hna. Rawh um lonak kan hruai hna. Bawipa bia hi nunnak si ti nan pemhnak ding caah kan ṭhumh hmasa hna, kan pamter hna. thluachuah pek kan duh hna caah ti. Amen. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zumhnak nun a ka cawnpiaknak ah hin acozah bawmhnak a ka later a ka lakter lo. Food a ka siauhter duh lo. Ka nupi, ka fale pali, keimah paruk kan si. A caan ah zumhnak nun ka cawn ka ka thinphan. Tunai ka va chimh cang kha. Thinphan a ra zia. Bawipa kut cak ṭhawnnak lawlawng kan bawh tikah ei man, inn man, a caan ah hin kan cawn ka cu thinphannak a ra. Sihmanhsehlaw nawlngaihnak kai tlaih cang caah Bawipa na nawl ka ngaih lai tiah nawlngaihnak kha ka chungah ka khiah cang caah cu nawlngaihnak kan tih kan tlaihnak nih cun ṭihnak phannak vialte phan ra ko hmanhsehlaw nawlngaihnak he a tei zungzal ti hi tete khan ka duh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ah cu a ka pemhtermi cu zia Zeirung ah dah ka nupi keimah ka fale pali Naite kha pakhat kan neih chap i paruk kan pasarih kan si cang. Cucu pasarih paruk kan si lio ah kan cawn ka cu zia ka nunnak ka pemhter mi cu zeirung ah dah minung paruk ti zeirung ah dah ka thinphan. Ziah Israel minung tingruk reng lo kha Moses nih ti um lonak rawh um lonak a lutpi hna. Ziah Ka nunnak ka pemh cang. Oh, Moses cu zingzan he Bawipa ai hawikomh mi an si, bia ruah mi an si. Cucu ka nunnak ah ka cawnpiak cang. Amah he i pehtlaihnak thuk deuh deuh i nun kha ka cawnpiak. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amah he i pehtlaihnak, amah hawikomhnak nih hin ralṭhatnak a kan pek. I lawmnak nih hin teinak a kan pek. Cucu a ka pemhter cang. Cucu duhsah te i pakhat hnu pakhat, pakhat hnu pakhat ka tawn tikah cu nawlngaihnak cu kai tlaih peng caah pakhat hnu pakhat ka tawn tikah kan ton cangmi voi thum voi li voi nga kan ton i Bawipa kut cak ṭhawnnak a lang peng tikah nihin ni ah ralṭhatnak a ka pek. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun cu zumhnak nun ka cawn lio i nun a ka cawnpiakmi cu zeidah a si ti ahcun unau i cawmtu a van ka thlahmi hna hi Laitlang ka um lio ah ka thei bal lomi an si. Zei miphun dah an si? Lisu minung hna a rak thlahpiak hna. Kaya minung a rak thlahpiak hna. Kaw a van ka thlahpiak hna. Mindat a van ka thlahpiak hna. Matu a van ka thlahpiak hna. Unau bantuk i kan um. Mirang zong van ka thlahpiak hna. Minak zong a vun ka bawmh. Kawlram Laitlang ka um lio i ka theih lomi miphun hna vun ka thlahpiak hna tikah aw Lai miphun ka si Senthang miphun ka si ka tinak vialte vampang kai chawnnak vialte hi Bawipa nih a ka bawhpiak dih. Pathian fa sinah kaupi i a ka kenter kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ni ni ah ka miphun lakah thi pakhat ka hmuhmi cu Pathian fa sinah kaupi a kan pek ko na i kanmah te ei bil tiah kan i ser. Cucu ngaihchiat tuk si lo maw? Khuaram ṭanhnak, Khrihfabu ṭanhnak, peng le tlang ṭanhnak. Khua i Khrihfabu dir, peng le tlang i Khrihfabu dir. Paul nih cun thi le sa nih cun vancung pennak a lut kho lai lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw nihi kan miphun kan nunnak hi zoh ṭhan tikah hin cucu thi le sa kan lut ṭhan si ko lo maw? Pathian fa kan sinak hi kaupi i ken ding si hna. Cu nun i a ka tontermi, a ka pemhtermi cu aw, vawleicung mi vialte hna hi ka unau an si ti hi ni ni ah hin thinlung kaupi a ka umpiak i cu Bawipa nih a ka hruai. Amen. Na nunnak ah hin i check ve law ti ka duhmi cu bu fa bu pakhat te i tlaih riangmang i kanmah le kanmah thong kan i thlak. Peng le tlang ah thong kan i thlak. Khualram ah thong kan i thlak. Kanmah hmuhnak ah thong kan tla. Kanmah ruahnak ah thong kan tla. Thinlung kan thlen kho ti lo. Kan lungput kan thlen kho ti lo, kan ruahnak kan thlen kho ti lo. Cucu vialte cu thlacamnak in pakhat hnu pakhat chah khawh a si. Hallelujah. Rawl thlacamnak i pakhat hnu pakhat chah khawh a si. Nihin te Bawipa zangfahnak thawng i phung le phai vialte thil sa a cang cangmi pakhat hnu pakhat Bawipa nih a ka chah piak. Israel miphun hna hi Izipt ram ah kum 4 san tan ko nain Bawipa nih zumhnak in Kanaan ram le i a hrui hna tikah ni thum ti lo rawl lo i an tawnmi te ah hin an thinlung vaivuan cang. Ziah kum 4 chung nun a cawnter hna. Kum 4 chung nun an cawnter ko hna nain zeiruang ah dah ni thum ti le rawl lo an tawnnak ah an van vuan manh cang. An hman thiam lo. Ka nunnak ah hin fakpi i rian a ṭuan zungzalmi cu hihi si. Laitlang lei ah nuhmei fa ka si. Ni ah kawm in a ṭhangmi ka si. Kha ka van chimh la. Ei le din ah harnak chung i a ṭhangmi ka si. Lai khuate lei ah a ṭhangmi ka si. Nu rian ka ṭuan, pa rian ka ṭuan. Cucu ka umnak Laitlang in ka pah ciami ka ṭhanpimi kha nihin zumhnak nun ram a ka cawnpiak te ka hman ṭhan. Zumhnak nun ka cawn ah hin a herh ah cu thi ka suk ko. Kha kawm i a ṭhangmi ka si. Zumhnak nun ka cawn ah hin buh lawng um si le buh ka ei ko. Buh lawng ka ei ko. Siah harnak i pe a rak ṭhangmi ka si cu. Cu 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 i ka phannak cu kum hra lawng si rih. Cu chungah cun Bawipa nih a ka zangfah i biatak chung a ka lutpi i zumhnak nun a ka cawnpiak ah hin ka rak neih ciami Laitlang le ka rak ṭhanpimi ka neih ciami vialte kha nihin ah ka hman ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kannih Laimi caah hin kan miphun Laimi caah hin zumhnak nun cawn hi a har lo tuk tiin ka hmuh. Cu nak i a har deuh ka timi cu nihin ah van ṭha bik pa zeidah nihin ni ah hi zumhnak nun na cawnnak hi zeidah a har bik ka ti hna selaw nihin ah ka tawnmi ah hi a har timi ka thei lo. Asinain i a har bik ka timi cu ka ṭahpi lengmang mi ka angki zong ka thleh i mitthli he ka pa tiah ka au zungzal ah cu lungthin thiang lo pi i Bawipa rian ṭuan hi a celh ka celh lo mi si. Cu ruangah cu hrawkhrulh peng. Ka zangfah, ka nawl peng. Na chuahnak pi he, zirnek neu pi he, lungthin thiang lo i rian ṭuan ka re a theih ning. Ka au i a voi hnih na 40 tlang cung a kal ah hin Bawipa nih thluachuah a ka pek. Thluachuah a ka pek ning zong cu ka dih hnu in harnak nganpi a ka tonter. Harnak ka ton cuahmah lio ah hin ka nupi sekhan ah um cang. Ka fa naute kan neih ka keimah nih ka puak. Hnuk ka dinh zinglei pali ah ka tho, panga ah ka tho, ka fale pali rawl ka chumhpiak hna. Inn le lo vialte ka zohkhenh cu harnak ka ton cuahmah le ka thinlung thluachuahnak ka pek thluahmah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thluachuahnak timi hi thlacamnak kan neih ko nain mi tampi cu harnak kan hria a si ahcun kan thinlung thluachuahnak a co kho lo. Amen. Cucaah cun nihin kan nunnak ah hin harnak hi ṭih hlah u law Ni nih Pathian fale kan caah hi kan tawnmi paohpaoh hi Bawipa thluachuah a si ko. Kan nunnak thluachuah pek kan duh caah a si ko ka timi a si. Cuca zumhnak nun kan cawn ah hin Laitlang lei i ka neih ciami te ka tawn ciami kha ka hman ṭhan. Ni ni ah hin zumhnak nun na cawn ah hin kannih Laimi cu harnak chung i tam u cu a ṭhangmi kan si caah ni ni ah thinlung pakhiahnak nei law Bawipa na naw ka ngaih lai ti law na hnu kan zulh lai ti law bakhiahnak he kaa hlan tuah. Na rak neih ciami Laitlang le i sifahnak na rak pekmi vialte kha hman ṭhan. Amen. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu zumhnak nun a ka cawnpiakmi cu zeidah a ka pemhter? Miphun vialte hi Pathian fa an sinak le kan nunnak i vampang ai chawnmi vialte hi Pathian fa kan sinak kaupi i ken ding kha Bawipa nih a ka pemhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ni ah hin mirak zei miphun an si zongah hin nihin ni ah ka nunnak ah hin aw Bawipa fale an si ti hi a ka hmuhter zungzal. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah hin unau a ka pekmi hna a ka cawm keimah cawmnak ah rak hmanmi hna hi tuna ka chim cang kha miphun kim an si. Cucaah cun na nunnak ah hin peng na tlang bu thong na tlak suah si ahcun rawh thlacamnak in thiang thlarau bawmhnak hal law luat khawh si ti te kha chim ka duh. Amen. Cucu zeidah a ka pemhter ṭhan? Ka nun a van ka thlah a ka thlah a ka thlah i ei awk nei lo tiang in ka van ton tikah zeidah ka hmuh? Nuhmei ngakṭah sifah santlai lo nun a ka pemhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Laitlang ka um lio i ka pawngkam ah nuhmei an rak um ko nain ka hmuh ko hna nain ka rak pemh thiam lomi kha a ka pemhter ṭhan. Bia a ka ruah ṭhan tikah hin fakpi i ka ṭap. Ka timi cu Bawipa, sifah santlai lo ngakṭah buang ro na ka hrawmmi hi kan ei ṭi lai ti hi nihin ni ah ka thlacamnak si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah cucu thinlung a hmutu Bawipa hmai ah tete ka khanmi si, nan sinah tete ka khanmi si. Nan hmai le Bawipa hmai ah ka thinlung i Bawipa sin i ka chanh zungzalmi hi tete ka khan. Zeicahtiah nihin ni zongah si Bawipa nih thluachuah a ka hrawmmi hi inn ṭha lo ṭha hmannak in a nunnak a rawkmi a mitthli a tlami hnemhnak a hman kha ka duh deuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu nun cu thluachuahnak a ka hrawmmi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin kan zumhnak hin nawlngaihnak a hrin. Nawl kan ngaihnak nih hin intuarnak a hrin. Intuarnak nih hin derthawmnak a hrin i cu derthawmnak ah cun kanmah kan cawcang kho lo. Pathian ṭhawnnak a lang zungzal. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ni ah hin zumhnak nun fate na cawn lo a si ahcun ral lianpi ah na zam lai. Pathian fale nih hin zumhnak nun hin cawn u selaw kan nunnak he sersiam u sih timi hi tuzan li ah tete khan ka duh. Cu vialte zong cu cucu pathum kan nunnak ah a hrampi co u sih ti ka duhmi cu ka van langhter ṭhan lai. Rawh thlacamnak, hawikomhnak, Baibal hi na nunnak a hrampi ah thluachuahnak na co si ahcun cu nih cun pakhat hnu pakhat in ka an hon piak ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu a hrampi thluachuahnak kan conak ding caah cun harnak chungah hin kan lut hau. Inntuarnak chungah kan lut hau. Ano kan ngaih hau. Thlacamnak hi kan nun hi hmang usih timi hi nihin ni ah forhfial kan duhmi hna a si. Amen. Cucaah cun Bawipa nih hin taksa thinlung thlarau damnak tiang lawng lawng hi a kan duhpiakmi si lo. Zeidah kan duhpiak? Theitlai ding ah kan duhpiak. Zeirung ah dah rawl kan ulh, thla kan cam, a bia kan re ko, hawikomhnak kan neih ko nain zeirung ah dah thei kan tlai kho lo i Kan nunnak ah hin ṭemṭawnnak hi luatnak kan hmuh ṭemṭawnnak chungah kan lut ṭhan luatnak kan hmuh ṭemṭawnnak chungah kan lut ṭhan ti ahcun zeidah a si? Nihin ni ah hin Pathian fale kan nunnak ah hin ro thlacamnak a bia in siseh hawikomnak in siseh cucu na neihmi nih cun chunglei i i kivennak kha ṭhanter seh. Chunglei i Pathian fa na sinak kivennak a ṭhan deuhdeuh ahcun thluachuahnak na co thluahmah lai. Rawl na ulh tuk ko nain, thla na cam tuk ko nain, a bia na reh tuk ko nain, chunglei i Pathian fa sinah kivennak a ṭhan lo paohpaoh si ahcun na nunnak ah ṭemṭawnnak na phan ṭhan lengmang lai. Zeicahtiah na biachim ah kivennak um ti lo, na lungput ah kivennak um ti lo, na khuaruah ah kivennak um ti lo. Cu vialte kan nunnak ah hin kivennak i khat seh. Pathian fale kan sinah kivennak hi kan chungah khat seh law cuti cun kan nunnak ah hin thluachuahnak kan copi khawh dingmi cu cu kivennak cu si. Hmailei i thluachuahnak a kan chiahpiakmi lei ah a kan hruaitu ding cu cucu kivennak cu si. Amen. Cucu ka van langhter ṭhan lai. Bawipa a kan chawnh tikah hin a can a kan chawnh. Thinlung ah rian a ṭuan. Le prophet a kan piah tikah hin a a zungzah a si lo. Bawipa nih a kan chawnhmi zong hi a zungzah a si lo. Aw aw fiang te a kan chawnhmi ka chim duhmi cu thinlung ram i nunnak i bia a kan ruahmi cu a zungzah a si. Cucu chunglei i kivennak ka timi cu si. Chunglei i kivennak a chia a ṭha thleidannak thiang i kivennak hi na nunnak ah khat seh law cuti cun nifate ka na hlan a si ahcun hmailei i thluachuahnak pi cu na co hrimhrim lai timi hi chimh ka duh. Cucu rawh thlacam a bia hawikomhnak nih a hrim cu chunglei i kivennak Bawipa nih a kan chiah bakamnak hi karh chinchin seh timi hi tuzan le tete khan ka van duhmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuzan lei caan ah hin hi online i a ngaimi vialte hna nan nunnak ah zumhnak i nai thawh tikah hin nawlngaihnak chungah na lut lo a si ahcun nihin ni ah hin Bawipa thluachuah nan co kho lai lo. Nawlngaih lo thluachuah na co kho si lo. Abraham Abraham cu voi sarih a hneksak. A voi khatnak ah zeidah a hneksak? Mangṭam i a voi hnihnak ah Lot he i ṭhen ding in, a voi thumnak ah ra donghnak in, a voi linak ah chawva in, a voi nganak ah nu in, a voi ruknak ah a fa he i ṭhen Ishmael kal ṭhawnak in, a voi sarihnak ah Isak pekchannak in. Cu ah cu Bawipa nih timi cu fapa pakhat te hmah pek sian lo an um lo ee. Bawipa nawl ngaih cu na rak duh hringhran ee ti. Amen. A voi hnihnak a chawnh ṭhanmi cu zeidah ti ti ahcun hi thluachuahnak kan pekmi hi mi vialte nih thluachuahnak ka pe ve an ka ti lai. Sihmanhsehlaw nangmah nih ka nawl na ngaih hmasa caah a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kum 75 a si au i biakamnak a tuah hi kum 99 a si. Kannih cu kan thawh le cangka i thluachuahnak cu kan duh colh. Biakamnak hi zumh awk a tlak cangmi ah biakamnak tuah a si. Nu le va, nungak le tlangval ai duh kami ah zeitik hmanh biakamnak an neih bal lo. Nihin na nunnak ah Bawipa nih an ton lai. Thazaang an pek ko lai, an chawnh ko lai, hmailei thi zong an chimh ko lai. Sihmanhsehlaw an ton tikah biakamnak an pek rih lo si ahcun zumh awk a tlak rih lo ti kha hngalh ko. Amen. Zumh awk tlak hnu ah biakamnak kan pek. Hallelujah. Cucaah cun ka dawtmi ku le ka nau hna, ka nu le ka pa, ku le ka nau vialte hna, tuzan lei ah tawi te i tete khan ka duhmi cu zumhnak kan thawh tikah hin nawlngaihnak nawlngaihnak kan thim tikah hi intuarnak intuarnak kan thim tikah derthawmnak si. Ni ni ah hin zue kum na he kum hra si. Ka phanh ka i Motor zong hi ṭhaṭhi ka nei lo. Kum nga chung te hi motor ka nei i cucu 1500 i ka cawkmi a si. Bawipa nih thluachuahnak a ka pek piak i kum nga chung ka hman i cu pin ka cu Bawipa nih nun a ka cawnter a ka auh hnu motor ka nei ti lo. Kum nga chung motor ka nei lo. Motor ka nei lo i inntuarnak chung te ai kai thim i inn ah hi kai benh peng. Tutan i kan tonmi inn i kan betmi cu ka caah hin zeimah a ṭhu san lo. Kum li kum nga inn ah kai ben. Evangelist bantuk hi thawngṭha ka chim lo. Leng ka chuak lo. Zeicah inn ah Bawipa nih thla sarih thla riat hna inn ah a ka hruai. Inn ah ka um. Cu ahcun mi pakhat hmang i dollar thong li zong a ka pek ko. Thong thum zong a ka pek ko. Zeicahtiah a naw ngaih kha biapi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Sihmanhsehlaw cia inn peng ah cun na beh ko lai. Sihmanhsehlaw a ka hruinak zawn ti ah hin naw ngaih ka duh. Amen. A ka hruinak zawn ti ah naw ngaih kai thim. Cucaah cun hmailei zong ah hin ka nunnak ah hin fakpi kai ruah chihmi cu a duhnak hi nihin ni ah ka pep khawh nak hnga le amah hi naih chinchin i ṭhutdir i kan hawikomh khawhnak caah hin ni nih Bawipa sin ah hin he mitthli in thla ka cam le ka nawlmi cu a si. Cucaah cun ka dawtmi ku le ka nu le ka pa hna, ku le ka nau hna, zumhnak nun kan thawh tikah kan thawk tikah hin nawlngaihnak lo cun thluachuahnak hmuh khawh si lo. Nawlngaih nun i cawn cang, zumhnak nun kan cawn ah hin nawlngaihnak hi i tlaih ko usih law nawl kan ngaih tikah hin harnak hrial hlah usih. Kan cung kan hmaika zawn i a chiam cu pah ko usih. Cu nih cun amah kutcak ṭhawnnak a langhter i ralṭhatnak a kan pek. Amen. Ka van langhter lai. Thlacamnak nih hin ralṭhatnak a kan pek. A bia nih hin fiannak a kan pek. Cucu fiannak le thluak fiannak le chunglei ralṭhat nih kan kalṭi ah hin thluachuahnak kan co khawh. Voi tampi ah rawlulhnak lawng rawl thlacamnak lawng ka rak zuan hoi a bia hi ka rak thlah dawh. Ka tawnmi ralṭhatnak i ka tawnmi hi thluachuahnak kai copi khawh lomi ka fian thiam lomi thi tampi um. Sihmanhsehlaw a neh hnu ah cun aw ka nunnak hi ah hin a bia ka herh tiah tu hi a bia ka zuan hnawh. Cucaah cun ka vun langhter cang. Hi rawl thlacam a bia hi ṭhen khawh si lo. Kan nunnak ah hin hi pathum hi lungthu bantuk kan chumh sehlaw kan nunnak hmin a hmin ahcun ei awk kan tlak lai timi hi ka vun langhter ṭhan. Cucaah cun hi ni ah hin zumhnak nun kan cawn ah hin a nawl ngaih lo cu ngah lo, a nawl ngaih lo cu ngah lo. Har ko hmanh seh. Amah nih an timhpiaknak can cu a sau khawh, a dul a toi khawh. Cucaah cu a nawl kan ngaih si ahcun ni ni khat ah Bawipa nih hin a kan zangfah te ko lai timi hi chimh ka duh. A si ah teh cucu inn cungah cun kan bemh ding lai. Si hlah ee. A si ah teh miphun le ram caah hin vision na nei lo maw? Nei ee. Asinain kanmah nih kan tuah kho lo, a naw tu ngai usih law a can a zat tikah hi innka on ve te ko la. Cucaah cun nihin ni ah hin zumhnak ah thi fate tiang zumhnak na cawn lo a si ahcun ral lianpi ah na zam hrimhrim ko la. Zumhnak kan cawn ah hin kan fa zawn ruahnak in hnu kan chih. Kan nupi zawn ruahnak hi hnu kan chih. Kanmah le kanmah zawn ruah hnu kan chih. Cu lo ahcun Khrih hnu kan zulh kho lo. Cucaah hnu kan zulh, Khrih hnu kan zulhnak ah hin zeizong vialte hnu kan chih ta hau i kan kal tak hau i kan nupi le kan fale tiang khan hnu kan chih ta hau i cuticun amah duhnak kha zeidah si ti hin thlacamnak hin zuan hnawh ko u selaw kan tonmi harnak hi hrial hlah u sih, a nawl ngaih u sih timi te kha tuzan lei ah hin tete kan khanmi si lo nan dihlak Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka lawm.